Nyob zoo tag nrho rau tsoom saib sawv daws los yog tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Hnub no yog ib hnub nkaum toj los yog noj peb caug nyob rau peb lub nyuam zos me me ntawm no yog nyob rau lub zos Xoo Nas, mus Vias Thoo, xeev Npus Lis Khas Xais na. Neeg tab tom tuaj zaws no peb yuav npaj nkaum toj, kom neeg tuaj txhij ces mam li nkaum toj na. Tus ncej ntxheb yog tus txoj hlua ntawm no na. Ob tug pos ncag, ib tug nyob no ib tug nyob pem. Peb mus saib pem no. Cov qaib no cov qaib nplawm sub na, cheb sub na, tsis qaib Hmoob Yaj, qaib cheb sub. Cov no cov qaib xa xyoo laus mus yuav txais tos xyoo tshiab no. Tus ntoo hauv puas liab ntawm no yog tus txiv muam na. Tus txiv muam yuav nplawm sub rau peb cov kwv tij neej tsa nyob ntawm no. Txiv muam tau muaj 10 lub xyoo no no na, sub tau 10 lub xyoo no lawm. Lwm kuj sawv daws kuj noj qab nyob zoo ces tsawg xyoo los lawv kuj lwm nkaus xwb na. Cov kwv tij sawv daws na, tsis muaj txiaj xeeb, tsis muaj txiaj lam, tsis muaj kev puas nrog qhov twg ces lawv yeej cia siab lug kom niaj xyoo txog xyoo twg los lawv yeej kom kuv nkaus xwb na. Tus yaj ceeb no hais tias yog tus no, tus yaj ceeb los tias tus no no ces peb noj qab nyob zoo, peb yeej nyiam tus no li no li no xwb. Ces tus no ib txhis pov hwm peb yeej txhua txhua xeem Hmoob na, peb muaj txog plaub tsib xeem Hmoob peb nyob zoo tag nrho, peb thiaj li tsis cia siab rau nws, peb thiaj li kom nws ua txhua lub xyoo na. Li ntawd, ua li tus dab laug ntawm no hais os, tus dab laug pem no ces nws niaj xyoo nplawm sub rau peb cov kwv tij neej tsa nyob lub zos no ces kuj yog tias sawv daws kuj noj qab nyob zoo, ntsib txoj kev kaj siab thiab kuj tsis muaj dab tsi thiab no ces txhua xyoo los yeej yog nws xwb. Ces nws lub npe hu ua Vam Txiab Yaj no na, yog Hmoob Yaj, Hmoob xeem Yaj, hu ua Vam Txiab no na, nyob lub zos Xoo Nas, mus Vias Thoo, xeev Npus Lis Khas Xais ntawm no. Cov leej twg tuaj lawm? Li ntawd kwv tij na, peb nkaum toj, nej saib peb nkaum toj thiab seb pliag seb ho zoo li cas na. Sawv daws tuaj txhij kawg, tus qa laus qa hluas los ntsej muag luag ntxhi ntxhi xwb na, zoo siab kawg kiag na, txog xyoo tshiab. Tus no yog tus ntoo pos ncag xwb na, ces txoj sawv nqeeb muab rub qhov no ces los mus no puag nrad lawm. Cov laus thaud mas lawv tias kom ib yig no ces tuaj ua ib qho yam no, tab sis yus tsawg leej ces ua tsawg lub no, tab sis xab maim no ces peb nquag rau ces ua xwb ces txhua tag nrho li na. Nyob zoo na cov kwv tij sawv daws los yog tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom saib sawv daws. Hnub no kuj yog ib hnub sij hawm zoo kawg kiag uas peb cov kwv tij txiv tub tau tuaj nkaum toj rau hnub no. No yog xyoo 2020 rau 2021 na, nkaum toj nyob rau lub zos Xoo Nas, mus Vias Thoo, xeev Npus Lis Khas Xais ntawm no. Neeg tseem tuaj tsis tau txhij na, yog neeg tuaj txhij lawm tej zaum yuav coob dua qhov no na. Qas laus qas hluas poj niam me nyuam, txhua leej txhua tus yeej zoo siab lub hlo tias txog xyoo tshiab lawm, Es peb yuav tau txais txoj kev kaj siab los yog txoj kev noj qab nyob zoo, txhua leej txhua tus yeej muaj lub ntsej muag luag ntxwb ntxhi xwb. Yeej zoo siab kawg kiag na, tsis hais leej twg yog ib lub xyoo tshiab lawm yeej zoo siab. Es cov niam cov txiv los cov kwv cov tij txawm ho mus nyob rau qhov twg, nyob rau ib qhov chaw deb, ho tias mus nyob xyaw mab xyaw suav, tsis muaj kwv tij neej tsa Hmoob coob li no es ho tsis tau nkaum toj no los sawv daws los nrog peb koom ua ke nkaum ua ke no. Es xyoo laus tas lawm xyoo tshiab tuaj kom txhua leej txhua tus tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv xwb, tsis txhob muaj mob muaj nkeeg lawm na cov kwv tij sawv daws na. Tam sim no npaj tab tom yuav nkaum lawm na, rau qhov neeg tuaj txhij thiab kuj coob lawm thiab ces ua peb zos no yog neeg coob thiab tiam sis peb kuj muaj ob peb xeem Hmoob ces lawv cov Hmoob Lauj lawv kuj ua lawv ib tug, ho Hmoob Lis lawv kuj ua lawv ib tug lawm thiab. Ces ntawm no yog peb cov Hmoob Yaj, Hmoob Thoj, Hmoob Vaj los mus rau nim no uas peb peb xeem Hmoob xwb na, thiaj ua koom ib tug no xwb, ho dua li cov ces lawv muaj lawv tas lawm. Peb peb xeem Hmoob no ces peb kuj koom ib tug no los tau muaj 17 lub xyoo qhov no ua ke no lawm thiab. Los teb chaws no ces tshuav kuv tib tug thiaj yog Hmoob xwb na. Tab sis peb tsis muaj chaw nyob na, lawv tias tsis muaj teb chaws, tsis yog peb tsis tshua muaj chaw nyob ces yav hauv tseem yog Nplog thiab os. Yav saum no yog Hmoob xwb, es lam muab thaij rau sawv daws saib. Qhov koj hnav lub tsho Hmoob thiab lub kaus mom Hmoob tuaj nkaum toj hnub no koj xav li cas, koj hnav lub tsho Hmoob thiab lub kaus mom Hmoob tuaj nkaum toj hnub no? Kuv xav tias peb lub tsiab peb caug no yog tseem ceeb no ntawm peb cov Hmoob yom. Mas yog li no poj koob yawm txwv cov niam cov txiv ib txhis ua puag thaum ub los Yawm Saub lawv tsim tseg tias peb Hmoob lub tsiab peb caug no ib yam muaj nqis rau peb. No mas txhua tsav txhua yam nyob rau lub ntiaj teb no ces peb tsis muaj ib yam dab tsi tseem ceeb na, yam tseem ceeb tshaj plaws ces peb lub tsiab peb caug ntawm peb niam peb txiv, txiv Yawm Saub lawv tsim tseg xwb no ces yog yus tsis hnav koob yawm Hmoob no ces txiv Yawm Saub lawv yuav tsis paub tias yus yog Hmoob lawm no ces yuav tseem zoo li cas yuav tau hnav koob yawm Hmoob thiab hnav ntoo kaus mom Hmoob kom txiv Yawm Saub thiaj paub tias yog Hmoob no. Ces qhov uas koj hnav tuaj hnub no ces kuj yog zoo siab tias hnav tuaj ua puav pheej los yog tias ua qhov cim tias yus yog heev Hmoob tiag yom. Kom yus tseem yog Hmoob, tseem nyob teb chaws twg los yus tseem yog Hmoob hais li ntawd no na. Ces li ntawd na zoo siab ntau. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, txhua tsav txhua yam nyob rau lub qab ntuj no, nyob rau ntiaj teb no, tseem yog lub sij hawm twg los tsis ua cas, tiam sis yog lub tsiab peb caug no cov tsis muaj los tsis ua cas na, cov muaj los thov cov niam cov txiv, cov kwv cov tij tsoom Hmoob sawv daws kom peb hnav ris tsho Hmoob kom peb paub tias peb tseem yog Hmoob. Luag lwm haiv neeg luag nyob rau lwm lub teb chaws, kom txog peb lub tsiab peb caug no lawv ho tuaj ncig saib ncig xyuas peb los kom peb tseem hnav koob yawm Hmoob los thiaj paub tias peb yog Hmoob thiab. Yog peb tsis hnav koob yawm Hmoob peb yog Nplog xwb ces luag tsis paub tias peb yog Hmoob lawm. Mab Suav tej lawv tsis txawj nrog peb noj peb caug, tsis txawj nrog peb koom peb lub tsiab peb caug no na, mas yog li no peb mus hnav tsoom tsho Nplog, tsoom tsho Mab Suav lawm ces zoo nkaus li peb mus txeeb luag tug los peb tug. Ces yam zoo li no mas tsis tsim nyog peb yuav ua lawm, mas peb yuav tau nrhiav peb cov ris tsho los hnav rau lub tsiab peb caug xyoo no, kom txog qhov twg los lawv thiaj tseem saib tau tias peb yog Hmoob thiab li no xwb na. Li ntawd zoo siab ntau lawm. Kwv tij na, zoo li uas tus txiv yawg ntawd hais na, peb yog Hmoob lawm, yog tias txog peb lub tsiab peb caug lawm peb yuav tsum tau hnav khaub ncaws Hmoob kom lawv paub tias peb yog Hmoob, los yog tias ntuj niam teb txi thiaj li pov hwm pov puag peb hais tias peb yog ib haiv Hmoob tiag tiag na. Pais lawm. Pais lawm. Pab los nyob ntawd tag ha. Xov nti kiag na. Txhob mus ze nej me nthav na. Nej cov me me na. Peb los kho tso na. Peb lwm tsiab na. Tsiab peb caug xyoo no na. Hnub no tsis muaj tej los tawm los ua nroj xeem no na. Txav no nej lub. Lawv yuav qaib tus muaj na. Kov, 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 Noj peb caug lawm. Tsaws ncig, peb ncig, tsaws ncig. Mus laj fab mas kom mus kaj, mus poob fab mas kom mus huv. Kwv nyiaj txhais mas kom los puv nas, qoob loo kom los puv txhab, tsiaj txhu mas kom los puv nkauj. Lam khwv mas kom lam tau ntag, tam sim kom lam khwv mas kom lam laib ntag, tam sim kuv ntawm no ntag tam sim. Kuv lwm no ntag tam sim, lwm nej xeem no li cuab coob ntag tam sim. Ib xeem ntag tam sim. Kom mus kwv nyiaj kom ib xeem cuab ntag tam sim. Kom tsa ntsej mas kom tsa muag, koj tsa ntsej mas kom tsa muag luag. Tsa ntsej mas kom tsa muag, koj tsa ntsej mas kom tsa muag huv. Noj qab mas kom mus nrog. Kom tsa ntsej mas kom tsa muag kaj, kom tsa ntsej mas kom tsa muag huv. Sawv los tib tau lawm. Mus laj fab mas tshe qhua lawm ya qab, mus poob fab tshe qhua ya kev. Mus laj fab mas kom nrov los txog vaj, mus poob fab mas kom nrov los txog mus. Kom tsa ntsej mas kom tsa muag, koj tsa ntsej mas kom tsa muag huv. Tsa ntsej mas kom tsa muag luag, tsa ntsej mas kom tsa muag kaj, tsa ntsej kom tsa muag huv. Noj qab mas kom qaug ntaub, haus dej kom qaug tshiab. Lub xyoo tshiab mas kom tshiab mas kom tshiab tias tau noj. Pog Yeev, pog Yeev, Yeev, los tuav tus no kuv thaij mas. Ev nws pais tsev, no nrog koj pais ntej kuv no kuv mam los. Ev nws pais. Muab qaib tua ces muab qaib nplawm. Hnub no ntag tam sim kuv nplawm ntag tam sim, nplawm luaj dub luaj ntag, nplawm khawb txiv khawb ntag tam sim. Kuv tua nyias tus lawm. Tso riam tsuav cog tsuav tsi. Nyias nqa nyias tus mus tsev na, tus qaib no ces ib nrab ces lawv yuav mus tus qaib no coj los, nim no ua tus qaib uas laig dab no na. Peb cov Hmoob Yaj cuaj txig ces Peb ntim sub tag no no ces muaj tus qaib lwm tsiab ces thiaj laig dab, tsis muaj ces tsis laig dab lawm. Peb tseem Hmoob Yaj cuag txig no lawm. Lawv tseem Hmoob Yaj no ces li uas tus dab laug no hais no, yog muaj tus qaib no ces thiaj laig dab, ho yog tsis muaj tus qaib ces tsis laig dab lawm. Tsis muaj ces twg twg muaj twg laig xwb ces peb nim dawb nim no ntag. Lawv muab tus ntxhoo rho no coj mus pov tseg lawm. No lawm, yuav mus nyias vaj nyias tsev, yuav mus hu plig, yuav mus hu nyias me tub me nyuam plig nawb. Ua koj tsis mus koj niam nkawd mus na, koj tsis caij tsheb lawm. Tod na. No ces los txog tom tsev lawm ces yuav hu plig na. Hu plig. Ib phiab txhuv qe na, ib phiab qe. Laus tas xyoo tshiab tuaj ces hu plig tub plig kiv plig niam plig txiv, plig qoob plig loo, sawv daws los kom txhij kom txhua.